Ngamwandzo sumu na tini ye mdzadze he mdrumme hangu. Hasa hanilemeza. Haina usiku mbambandrano. Haina usiku mabaya shihwi na djana. Ntsudjuwa mahaba ufanana hindri ni sibabu ndaye. Ntsudjuwa ndwele ufanana hindri ni sibabu ndaye. Hasa haniheza mvi. Ngamwandzo sumu nili na mtini ili nivumwe naye. Tsilolwa ni mdrumme ikao, bismillahi masha Allah. Hanibaliya nende naye ntsi ho hawo. Tsikaya ndami naye na mdzadze hahe. Wapviri pvandza pvala tsiono ukana, tsina kauparo shinda nienshi ndami na mdzadze hahe. Haina usiku problème shihwi na djana. Haina usiku mashaka. Haina usiku mvurano. Haina usiku mbambandrano. Haina usiku taabu na mashaka. Ye mdrumme hangu hasa haheya mvi. Ye mdrumme hangu hadépenseha. Yeye unihimiliya. Yeye uhimiliya mdzadze hahe. Katsudjuwa ufanyaje. Na mi pvangu tsisa tsiheya mvi. Tsifikiri ukana ye ndziya ilo pvanu, ndo umpunyarize mdzadze waye. Ndo humtowa ulemenguni. Ndo humtiniya sumu ili yafariki duniya. Tsirenge azma tsende harumwa farmasi ikao, ngasina mwandzani watru wahe famiyi ikao, ye ufanya hazi pvala. Tsende tsitiye hadisi tsimwambiya. Pvahanambiya ukana, bo mwanamshe waha, na la shetwani. Bo mwanamshe waha, makalima mema na urenda zema, hosoni mwa haina mwanadamu itsokao yontsi, yo humkinishiha, wola mrenda nayi hadjonela haya, wola mrenda nayi hadjiono nayi, wola mrenda nayi hadjifikiriya, habadili lila bumbwa bila hahe, habadili yala malezi mayi yahahe, habadili zila twabiya mbi zahahe. Ishiya, mimi ngedjo uninke maelezo, tsiwambiya ukana ngamwandzo sumu nili na mpunyarize, kutsuenshi izo mi nienshiyo, kutsuona izo mi nionao. Bo mwanamshe waha, haina mdzima ndasi, ngudjo shinda yalime isho yandzo yavune. Ha makalima mema, na urenda zema, na uswibiriya, na nyandzo za sibuzi, na uswibiriya ne zembi zaho wandru ikao ngariwandzao. Ishiya, mimi ndo ulo dzihoni, mimi ndo uwo sha tsi ndawe. Mdzadze mimi ntsutsaha maelezo, tsiwambiya ukana ngamwandzo sumu nili na mpunyarize. Ndo ndizo ula mwanamme hasa hashindiha. Handjiya hula fukoni, habala mna falasi kahadja. Hamwambiya ukana bo mwanamshe waha, yetsi kiwa akili, ya ukana nihunike sumu wende wamtiniye, yafariki nkado ndzima. Ha ukana ye mdrumme haho, hasa ngudjo ukana kutsuyelewana ndawe na mdzadze hahe. Haina usiku ngamtsongo ubambandrana. Haina usiku taabu na mashaka. Haina usiku mvurano. Yapvo nihunika sumu hende humtiniye hafu nkado ndzima, ngudjo hutuhumu, na nawe pvaho ngodjo fariki duniya. Ngamdjo hunika sumu ikao ngodjo do mtiniye ha mbapvi, ili idjo usiha ho zingoni. E ngodjo mba hindri ikao yuyandza? Yahandza maele na nkuhu. Voilà. Bahi, nge ladhimu ndo mfanya maele na nkuhu, werenga mbuka dota nyindji, dota mna doza, mna ndzima, ba, mna hindri ni mdzima bari. Ndo mtina pvanu haina usiku. Ye sumu ngedjo urenga wakati hata idjo kaundjiya ho zingoni, yadje yafariki duniya. O wakati iyo, kana uparo hisi ukana, wewe nde wampunyarize, wewe nde sibabu yakahufa. Sha, hadhari tsena hadhari bo mwanamshe wahangu. Mi uhandza ndrono ndro kabisa. Utsiparo ufanya ndrongo ikao ye mdrumme haho, ngudjo hisi ukana, wewe nde watowa mdzadze hahe ulemenguni. Namnadje? Nge ladhimu umbeililiye ike hama ula mdzadze haho. Nge ladhimu uswibiri na haina mba ndrongo itsokao yontsi. Nge ladhimu uswibiri ne zembi zahahe. Namnadje? Eka ula mdzadze haho, nguhurendo nayi, nguhurongozo nayi, nguhutsimbo kufuru, hudjo subutu umlise sumu, ndjadjo subutu, hudjo subutu umrende nayi, ndjadjo subutu, hudjo subiri, tsi djao, ndeheli ye tsidjo subiri, ba voilà, bahi, yo nde namna nge ladhimu wandzo ukaye. Nge ladhimu haina mbi yadjo uhamba, uswibiri. Haina makalima mayi yadjo yatowa, uswibiri. Haina kufuru mbi yadjo hurenda, uswibiri, ili ye mdrumme haho, yatsidjo paro fikiri ukana ngawena mbambandrano wahahe na mdzadze hahe. Wakati haina zidjo udjihiri, ye mdrumme haho, kana uparo hudhwaniya itsokao yontsi. Ok, kapvatsi taabu. Habalo na mna bota hende ho dahoni. Hende ha préparer yala maele na nkuhu, ngurenge mna doza, ta ye mtiniya. Haka djuma ufanya hela mezi mirandaru ya kamili, djuma ufanyiliya mdzadze wola, ye shahula ikao, ye ushandza ndrono ndro kabisa, yerenge mna doza wola ye mtiniya. Na usurongoza mdzadze ndro, na uswibiri ne zembi za mdzadze. Mdzadze, haundri haukana, ngwandzo wola mwana, ndiyo hama wola mwana ikao harumwa le tumbo lahahe. Mdzadze ngwandzo wola mwana namna ya ajabu. Mdzadze ngumwandzo hama wola mna mwana ikao harumwa le tumbo lahahe. Wola mdrumshe pvahe hanitswandza wola mdzadze ye mdrumme hahe. Ngwandzanao mahaba ka mahaba. Ngwashiliyanao namna ya ajabu. Kwatsutso vurana hata hata. Wola mdrumme hahe nguono mastaajabu he namna warongozanao. Nguono mastaajabu ne namna waenshio. Nguono mastaajabu ne namna waliyo. Haukana wakaya harumwa hawa ndziro nono ndo kabisa. Wola mwanamshe wola haramiye nde hula farmasi. Mdzadze hayafe, mdzadze hayafe. Leza uninke mahiri nini na mtini ila tsife. Leza uninke na mahiri na mtini ila tsife. Wo mwanamshe haye pvanu za djirini. Mdzadze hayafe, mdzadze hayafe. Ngani mwa hafu. Mdzadze hangu mdzadze hafu. Ninge bahili nina mdzadze yatsudja hafu. Omtsenke na bahili nina towa sumu. Laza, laza, laza. Bo mwanamshe ha, ipvandza djihiriri, nambiye za djihiri mkana baraka. Ntsutsaha mdzadze ula yafe. Ngani mwandzo hama mdzadze hangu. Unandzo hama nde mwana ya roha harumwa le tumbo lahe. Weza uninke bahili utsonke zibiri. Ntsutsaha yafe, ntsutsaha yafe. Aha! Bo mwanamshe ha, yala madji ya mvua ndala nahunika ila tsi sumu. Ye sumu ikaya hoho itswani haho. Ye sumu ikaya harumwa ze fikira mbi zahaho. Sha yala madji ya mvua ndala nahunika. Bo mwanamshe ha, ye ndjahambia ukana, makalima mema na urenda zema hosoni mwa haina mwanadamu itsoka uyontsi. Maesha ya adui wahaho, sha we mrenda zema humfwaria, yo uka sibabu wola mrenda nayi, wola adui hadjonela haya. Wola adui ha wola mrenda nayi, hadjifikiri ya habadili la bumbwa lahahe. Bo mwanamshe ha, ye ndjahambia ukana, haina mndru mdzima ndasi ngudjo shinda yalime isho yandzo yavune. Ha makalima mema, na ufwaria, na urenda zema, na nyandzo za kweli, na uswibiria. Haukana mahaba ya kweli, ndo uswibiri ne zembi za hola mndru ikao ngo mwandzo. Sha tsi ze ndjema zahahe. Sontsi pia haina mndru udjibiwa na ndjema. Sha mahaba ya kweli, ndo uswibiri ne zembi zahahe. Bo mwanamshe ha, ye mtrume rehema na amani nazimwendelee tsi nde mwenye urambia ukana, kalima djema lo swadaka, bahi kaya makini, bala madji ya mvua ndala nahunika, sha ila tsi sumu, ye sumu, nda ila shetwani ya uheli ya yoho hitswani haho. Bo mwanamshe ha, Mnyezi Mungu nguhuona he namna utaabihao. Mnyezi Mungu ngudjo ukana, ohanduza he mdrumme haho, wa uhimiliya ha shari. Mnyezi Mungu ngudjo ukana, ohanduza he mdrumme haho, watsodjandza waishe ukana hushelewa pina. Mnyezi Mungu ngudjo ukana, ohanduza he mdrumme haho, kwatsutso handza wahushuhudiye. Sha pvahudjuwa ukana, unu mtihani Mnyezi Mungu yahufanyisao. Ye ngodjo swibiri, ye ngodjo kufuru, ye ngodjo enda ha mgange, wendo wafanye gange ili wahandze, ye ngodjo fanya. Djo ukana ngamwona utungu raha nawe, ne waswibiriya kwadjaparwa na aibu. Djuwa ukana, makalima mema na urenda zema, hosoni mwa haina mwanadamu itsoka uyontsi, yo humkinishiha, wola mrenda nayi hadjonela haya, wola mrenda nayi hadjiono nayi. Haina mdzima ndasi, ngudjo shinda yalime isho yandzo yavune. Ha makalima mema, na urenda zema, na uswibiriya, na nyandzo za sibuzi, na uswibiriya ne zembi zaho wandru ikao ngariwandzao. Mnyezi Mungu nguwaono he namna wahutafunyao, he namna wahumenyao, he namna wahukaliyao, he namna watsongo uhumenya haina mahala nitsoka uyontsi. Sha ishiya zo Mnyezi Mungu yahamba. واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا. Swibiri ne kadhwa ne kudura. Swibiri ne ze taabu uzionao. Swibiri ne mashaka uyaonao. Wewe ngawe harumwa uvirilizi wahatru. Wewe ngawe harumwa utundi wahatru. Bahi, hadhari tsena hadhari bo mwanamshe wahangu. Utsiparo kantsi pvahanu huwatafunya, huwakaliya, huwavumbua nayi, huwamenye, warantsi wake djumwa uhukaliya haukana, wowo ndo walao hasara. Pvo bangweni kiyama, Mnyezi Mungu ngudjo renga ye madhambi yahaho yawanikeyo. Yarenge ze ndjema zahaho yahunikezo. Bahi, swibiriya. Wallahi ngani mwandzoni nyontsi piya hasibabu ya Mnyezi Mungu. Hata nyi mwiviwao ne ze kiswa za haina mwendza akili. Sha ka radhi, urentsi ye roho mbi, no muo mwi, no muo wa nkutsu, ne roho ndzidu, upartaje video ili yatsuona yadjiyaone. Ze adjiri zidjo uka zahangu nawe. Bawe partaje ndjema dja zinu, ngawena zilipvwa zema pvo bangweni kiyama. Salamu alaikum.